Byenveni pour Tet a Tet. Ozordi nou koz sanzman klima. Nou envite in resaman ekrir en rapor syantifik ki donn prediksyon lo sanzman klima dan Sesel dan sa prosen 90 an ziska lafen 21yenm syek. Ki pei pou ekspekte eksperyanse an term tanperatir, kantite lapli, nivo lanmer e son tanperatir, e ki lenpak tousala pou annan lo ou? I fer mwan en tre gran plezir pour akeyir dan stidyo Tet a Tet tanto syantis e eksper lo klima, Msye Vincent Amelie. Msye Amelie, bonswar e byenveni. Mersi pour fer letan pour koz avek nou. Bonswar Patrick, en plezir. E se en size tre enteresan, sanzman klima. Nou konnen i tous tou dimoun lo planet ki pe viv dan sa lemonn. En rapor tre enteresan ki ou'n fer, letan mon'n lir, me selman i get kanmenm en pti pe enkyetan. Koz en pe lo la. Wi, an realite, Patrick, wi, parski ki pe montre, prensipalman se ki tanperatir pe ogmante, tanperatir ler pe ogmante, tanperatir sa ki nou dir son minimum, son maximum, i pe ogmante avek en rate ki ase efreyan. Menm sitiasyon avek tanperatir delo sale, li osi i pe ogmante. Oter lanmer osi pe ogmante. E an term lapli, pe montre nou en sitiasyon kot nou pou annan nou sa ki nou apel bokou plis bann extreme weather events. Savedir, si ou le, se ki nou prozeksyon pa pe montre en sitiasyon kot lapli dan son totalite dan en lannen i pou plis, me selman bann varyasyon pandan lannen i pou bokou. Ou kapab dan en lannen, ou ganny ou en bon pe lapli, apre dan en lot lannen, ou pa ganny ou ditou. E sa ki fer li en pti pe pli worrying, parski i pou fer bann desizyon adaptasyon en pe pli difisil. Ki mannyer ou manage en sitiasyon kot en lannen ou ganny ou en ta lapli ki koz flooding, ki koz landslide, ki koz en ta dega. Apre, zis son lannen apre, ou ganny ou en sitiasyon kot i vreman sek. E la dan son lot extreme. Ki mannyer ou adapte toulede, ki mannyer ou zer sa sitiasyon. E se sa ki prozeksyon pe montre e ki fer ki i very worrying unless ki nou pe konmans mazin lo la ki bann adaptasyon stratezik ki nou met an plas, anmenmtan ki mannyer nou bouz lo sa kote mitigasyon. Ki mannyer ou'n tonm lo sa bann konklizyon, ler mon pe gete, ki degre kredib, reliable sa bann lenformasyon ki ou'n kolekte i ete, e ki degre factual, nou pou dir, an term koleksyon bann data? Wi, sa i en bon kestyon, Patrick, parski i enportan ki letan nou pe travay lo bann lenformasyon, par egzanp, ki pou fer prediksyon, ki apre nou submit avek gouvernman, se ki i bezwen baze lo serten baz syantifik, ki finalman apre, parey nou dir, se ki desizyon ki ganny pran, i ganny pran ki science-based. Ou pa fer something ki apre ki letan pou met bann mezir adaptasyon, i pa pe reflekte avek realite. E an realite, Sesel nou annan en pe problenm lenformasyon ki pa widespread en pti pe partou lo pei. Me teknolozi in ogmant, in avanse bokou pandan bann dernyen lannen, kot nou servi bokou model pour nou fer nou bann prediksyon, e bann model ki ase pwisan. E an realite, pour sa travay, nou'n servi en model ki anviron 12 kilomet, en model ki'n ganny, si ou le, ki'n devlope par bann Franse, e nou'n adapte li dan konteks Sesel. E i annan son bann nivo teknik ki swiv avek, akoz from en model 12 kilomet ki mon'n servi, ki very good, very good pour Sesel, mon'n anmenn li ankor lo en nivo 2 kilomet ki kapab vreman war en pe bann sistenm byen, ki mannyer i deroule lo climate lo Sesel. E sa nou apel en sistenm ki nou apel downscaling. I fer ou kapab konpran en pti pe pli byen. E plis ki sa ankor, mon'n al en nivo en pe pli lwen, se ki mon pa'n anvi ki mon travay i konsantre zis ek mwan, i enportan ki i annan bann lezot syantis ki konpetan, ki tyeke, fer sir ki sa ki mon'n mete i korek. E se la ki mon'n travay avek Météo France La Réunion, son bann syantis, pour double check, peer review sa dokiman, sa rapor, e ki zot satisfe pour dir sa bann keksoz ki ladan i more or less in swiv son bann metodolozi, in swiv son bann lareg, e i korek. E mon tre konfidan, Mon tre satisfe avek outcome sa travay. An realite, se pour sa rezon ki'n pran mwan apepre en an. In pran mwan apepre en an pour kapab fini, akoz mon bezwen tanzantan pe ale diskit avek mon bann koleg aletranze, pour fer sir ki parfwa zot in dir mwan i annan keksoz ki fodre aranze, ki mon'n fer, nou ale back and forth, back and forth, e ki finalman nou'n come up avek sa enn ki, parey mon pe dir ou, i the best ki nou annan so far isi Sesel avek teknolozi ki available. I kouver Sesel an antye, Zil Elwannyen, nou bann zil pros? Ankor, se en bon kestyon, se ki bokou bann travay ki nou'n fer letan pase in tant pour kouver zis en pti pe si ou le Mahé ek bann zil pros. Me selman toultan letan nou'n koz sanzman klima, nou servi sa parol the climate of Seychelles. E ki pa neseserman i ti the climate of Seychelles, probableman i ti climate of Mahé and Inner Island. Be mon'n kapab servi an menm tan, servi en lot metod ki available ozordi, pour kouver bann zil elwannyen. E ozordi nou annan nou en dokiman ki comprehensive, ki non selman kouver Mahé, Inner Island, me osi kouver en pti pe bann zil elwannyen. E sa i very good. E menm pour zot dan bann zil elwannyen, i tre enkyetan, parski bann pattern ankor pe montre ki zot sistenm lapli, i annan bann mwan ki pou vreman, vreman sever, kot pou napa lapli preski ditou. E i annan bann mwan ki pe montre ki lapli pou ogmant en pti pe, me selman pa bokou. E zot dan rezyon siklonik osi, zot, ki mannyer zot ete? Wi. Prediksyon se ki i donn ou si ou le lo en long term parti, en. I pou annan letan kot ou pou ganny siklonn ki pou donn ou lapli. E selman letan ou pe get li lo long term, i pou mwens. I pou mwens an term zot kantite lapli ki zot pou gannyen. Se koumsa ki nou bezwen get sanzman klima. I pa vedir akoz nou dir i annan moman ki pou pli sek, ki pou napa moman ki ou pa pou ganny en ta lapli. Donk, vreman, i pli sa ki pou dominant. I pli sa ki pou dominant. E parey mon'n dir ou, sirtou Aldabra avek Cosmoledo, i montre ki menm pandan sezon ki zot abitye ganny lapli, i pou pli sek. I pou pli sek. E i annan bann lezot zil, Coëtivy, ki zot i pe montre ki pou napa tro gran sanzman. I varye en pti pe, sa rapor si ou le i varye en pti pe, me selman sa pwen pli enportan se ki i pe montre ki menm zot, zot pou severman ganny afekte avek bann moman ekstrenm ki vreman sek. Apre osi, i annan bann moman kot pou annan en pe lapli an plis. OK. Msye Amelie, selman letan nou koz sanzman klima, i pa en mo ki nouvo dan sa, mon krwar, dernyen 20 an, 30 an, tanzantan nou pe koz sanzman klima, i inevitab, annou prepare, annou adapte, se sa ki nou pe ganny dir. Akoz ou krwar ki ozordi i annan en lirzans pour nou poz en kou, ekoute, port latansyon? Parti, parski akoz sanzman klima, in fini arive, i pe tap nou. An realite, si ou get sa rapor ki mon'n pibliye, i montre pour dir sa bann trend, sa bann lenpak, in fini preski arive. Kot lafason ki nou lapli pe tonbe, e lafason nou nivo lanmer pe deza monte, tanperatir delo sale deza monte, e ou pe konmans war son lenpak. Parfwa, i annan bann argiman ki dimoun pou dir ek ou koumsa, serten sa bann lenpak i pe asosye avek plizoumwen bann natural cycle, oubyen bann lezot lefe pa neseserman asosye avek sanzman klima. Me ozordi nou kapab osi fer sa distenksyon pour kapab distinguish which is which. E mon kapab dir ou pour dir sanzman klima i pe arive e pou vin pli sever. Se pour sa rezon ki nou bezwen konmans pran aksyon vitman, parski si nou pa fer, i pou vin pli katastrofik a lavenir. E mwan mon worry akoz parey ou'n dir, se ki toultan nou pa ganny afekte direkteman avek sa bann sitiasyon, nou pa war sa lirzans. Nou pa war sa lirzans. Me pour en pti pei parey Sesel, i fodre nou port latansyon parski en siklonn i vini, en storm, en gro, en divan for, i kapab detri tou nou, zis en pti zil, fer nivo delo monte, i afekte nou net, i pa parey bann gran, gran pei ki zis en kote ki ganny afekte, e apre zot kapab rekonstri. Alors nou bezwen vreman port latansyon lo sa ki pe arive e konmans pran aksyon. Kekfwa, parey ou pe dir, lefe ki pa frekan, mon krwar si mon pa tronpe dapre rapor ki mon ti pe regarde, mon krwar dernyen kekfwa dezas gro lapli ti 2019. Kekfwa lefe ki pa frekan, nou pa neseserman vwar sa lirzans. Vwala, vwala, se sa. Be gradyelman sa osi pe sanze. I montre ki parey mon pe dir ou, lo kote lapli, e se la ki danzere akoz sa trend lapli ki sa prozeksyon ki nou bezwen trakas nou en pti pe plis avek, akoz li pe montre ki i pou annan bokou bann varyasyon kot en lannen pou annan bokou lapli, pou annan lot lannen kot pou napa ditou, en lot lannen kot i annan bokou, en lot lannen kot napa ditou. Ou pou ale koumsa, e pou bann extreme, pou bokou lapli. E sa prozeksyon ki pe montre, e se pour sa rezon ki i enportan ki nou pran sa rapor serye, menm si pandan bann dernyen 10 an nou'n war bann varyasyon, me selman i pa'n frekan, me la prozeksyon i montre ki sa i pe konmans vini, e se pour sa rezon ki nou bezwen pran prekosyon. E dan lot kote, letan ou get tanperatir, li tou le lannen i pe ogmante tanperatir. Tou le lannen, dousman, dousman, i pe ogmante. E li, si osi ou pa pe port latansyon, by the time ou realize, in fini shoot up. An realite, lenformasyon i montre ki pandan sa dernyen 15 an, tanperatir in ogmant par 0.3 degre. Sa on average, 0.3 pandan bann dernyen 15 an. Me zis lannen pase, tanperatir ti bit en rekord 0.8, en ogmantasyon 0.8, konpar li avek ou long term average. Savedir zis dan 2020, ou tanperatir ti pas 0.8 degrees above your average. E son lannen presedan, 2019, i ti 0.6. E montre ou 0.6, 0.8, i pe kontinyen, i pe kontinyen monte. E li si ou krwar pour dir ou pe oubliy li, li la li. I zis ki, e an realite, enn bann hypothesis ki nou fer, letan nou sey konpar lapli avek tanperatir, se ki avek en tanperatir latmosfer ki pli so, li i pou ede pour fuel plis bann storm. Letan ou pou ganny bann storm ki kekfwa i pe donn ou 100 milimet lapli dan 24 erdtan, ou pou ganny ou bann storm ki kapab donn ou 240, 300 milimet lapli, bann storm pli entans. E se la ki danzere. Kanmenm ou war li pe monte dousman, dousman, kekfwa ou pa pe war son lefe, be son lefe pou vin lo bann lezot keksoz ki once ki i tap ou, i katastrofik. Alors, i pa en matter ki si ou pe, in ariv 3 an, 4 an pase, pa frekan, zour i arive, i tro bokou. Savedir la nou tann bann granmoun pe dir, i fer so sa lannen, ou a dir pli so ki 10 an pase. I pe travay. Zot konnen ki zot pe koz lo la. Vwala, vwala, wi, wi. Planifikasyon, savedir i enportan, sirtou letan ou pe koz lo lapli ki kekfwa, en lannen nou pou annan en kantite lapli, en lannen ki nou pou sek. Planifikasyon an term danm, me selman, Sesel, nou'n fer serten proze adaptasyon, nou'n tann ranmas delo lapli. Mon rapel ti annan en S4S, en NGO, ti vreman pouse pour sa. Parski tou dimoun ti on board avek sa proze ranmas delo lapli. Apre nou'n al, ou konnen, annou met pano soler pour nou redwir nou konsomasyon elektrisite, ou konnen, fossil fuel, ensidswit. Nou'n annan progranm rebwazman. I pou ede akoz nou, nou en pti pei, nou fer en pti pe fas a lemonn, akoz sanzman klima, parey nou dir, pa zis restrikte Sesel, i global. Ki nou pe fer? Nou lenpak i fer, i marse, i fer sans? Ankor en size ki vreman enteresan, parski, vre, lontan nou pe koz lo sanzman klima, lontan nou pe dir ki i annan bann proze adaptasyon ki pe ganny met an plas, be i ariv en moman kot sa bann proze adaptasyon, si ou le, i napa swivi, napa swivi, i pa ase, e la nou kapab koz lo kote finansman, i pa ase, e apre i posib osi ki i annan en bon pe ki bann adaptasyon i the wrong one. I the wrong one. Sa osi i enportan. Se pour sa rezon ki i enportan ki letan nou pe fer sa climate change projection, i enn ki'n ganny vreman, in ganny verifye. Si mon pe dir ou tanperatir pe ogmant par tel kantite, se egzakteman sa ki pe al arive. Si mon pe dir ou lapli pe al tonm koumsa, se koumsa ki arive, akoz bann lezot sekter pou bezwen servi li pour konn son lenpak lo lakot, lo lasante, akoz si ou pe donn li the wrong figure, i osi pou afekte li. E letan ou ganny the right figure, vedir ou bezwen fer sir ki ou osi ou pe fer en bon louvraz. E se sa parti, se ki nou bezwen met plis, ou pa zis pran en proze ou fer ki swa ou ganny peye, me selman prodwi pa bon. Savedir, mwan mon santi ki i kapab arive dan letan pase kot i annan bann adaptasyon proze ki pa'n vreman the right one. I annan ki ti'n the right one, me selman i pa'n sort of i annan bann swivi ki'n fini dan milye semen, lentere in kapab in perdi. Apre nou annan bout finansman, kot i annan bann ki ou anvi fer, me selman napa finansman pour kontinyen. Savedir i en konbinezon bokou keksoz ki nou bezwen vreman port latansyon pour dir sanzman klima i la, e nou bezwen fer en zefor pour nou konmans tackle li. E nou pa zis koze, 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 me selman nou pa war nanryen ki pou kapab konbat sanzman klima. Sansan i pou en waste. OK, ou'n donn data, ou'n donn lenformasyon, sa bann diferan sekter prezan zot bezwen reazir. A wi. Ou krwar zot konpran, zot konpran sa ki ou konman en syantis ou pe konpran, akoz ou pe dir i annan serten proze adaptasyon, mon pa konnen si ou annan en legzanp, enn ki vin antet ki in konmanse, ki kekfwa pa'n marse oubyen pa'n byen adapte, mon pa konnen si dan konstriksyon, si i annan enn ki vin antet. Wi, parfwa letan ou get, i posib ki si ou get lo kote lakot, parey, mon pa expert dan sa domenn akoz parey mon dir ou pati, se ki mwan mon fer lo son kote syantifik prozeksyon, apre bann dimoun ki expert lo lasante, lo lakot, zot pran, zot ki pou konnen ki mannyer sa pou afekte zot sekter, baze lo lenformasyon. E selman ler ou lir bann dokiman ou menm ou akoz ou fer resers, letan ou lir bann dokiman, ou demann ou lekor en pe avek bann proze ki ou war, eski sa pe marse, i pa pe marse, eski i annan bann follow-up. Par egzanp, enn ki mwan konman en bann syantis toultan mon rode, akoz i enportan pour mwan, se ki zanmen observation network i ase pour nou kolekte data. Me parfwa ou ganny difikilte, se pour ganny data. Parey letan ou pe koz, nou anvi konnen ki mannyer en tel landrwa i pe flood, i pe inonde. Pour ou fer en bon travay pour run bann model idrolik, ou bezwen sa ki ou apel bann inundation depth. I pa zis tir portre, ou dir la ti flood, la ti flood. Ou bezwen bann meziraz, ou bezwen bann gauge en pe partou. E sa i annan en mankman. E i annan bokou bann dokiman ki'n koz lo nou bezwen strengthen nou bann observation network dan bann diferan laspe. E ankor, e ozordi, i ankor en defi. Se en pe bann keksoz koumsa, akoz se sa ki lakle, se ki fodre pa ki nou ganny li mal. Fodre pa ki ou study ki ou pe fer, ou proze ki ou pe fer, ki pou aid policy makers pour take the right decision, ou pe ganny li mal, akoz sa desizyon osi pou mal. E letan i ariv kot policy makers, la prezan li, i bezwen rod sa finansman, e fer sir i kapab kordin li, channel li, fer sir ki proze ganny enplimante, ganny enplimante byen, e ki tou keksoz i mars byen. Alor, i en konbinezon bokou keksoz, e i zis ki i demann, pati, i demann koz en pe mwens, parski ozordi nou'n build bokou leksperyans lo size sanzman klima. Nou konnen kwa ki nou bezwen, nou konnen ki mannyer nou pou tackle bann issues. I zis ki nou bezwen prezan fer aksyon. Mon pa krwar ki nou bezwen tro gran bann resers ankor, oubyen bann ta koze. Nou deza konnen ki nou anvi. Mon donn leksperyans, mwan bokou fwa, bann dimoun ki pe travay lo bann proze sanzman klima, ki relate avek bann lezot sekter, pa dan mon domenn, me selman ki zot anvi vin kot Meteo pour demann nou en pti pe ki mannyer nou pe travay, si mwan mon krwar ki nou pou bezwen lekipman, nou pou bezwen isi, nou pou bezwen laba. E toultan mon dir, wi, mon bezwen sa, mon bezwen sa, mon bezwen sa. Dan zot proze sa. Be apre mon vir kestyon lo zot, mon dir, eski dan ou proze ki ou pe ekri, eski i annan larzan pour donn mwan prezan pour mwan aste sa bann lekipman? Be napa. I napa, yes, i something ki go round. E mwan, tou le lannen, zot vin ankor. Zot vini, zot demann mwan, mon dir, silvouple, dan sa rapor, i annan something. Kanmenm en stasyon ou a donn mwan. En stasyon otomatik i a ed mwan. Be zis mwan, ou konpran mwan, se sa bann keksoz ki nou bezwen fer sir ki nou pe balanse, se ki letan bann larzan i vini, nou vreman pe servi li byen. Mwan, mon kontan dir sa, we want to see things happening on the ground. Non pa zis lo papye, but on the ground. Letan mon get deor, mon war mon stasyon otomatik La Misère, mon war li Praslin, mon war li partou. La mon a pli byen kapab monitor climate change. Letan ou get lo lakot, ou war i annan bann gauge ki pou monitor coastal erosion. Ou war partou ki syantis i kapab servi. Ou konpran mwan? E letan ou war lo kote fermye, ou war zot osi, zot annan bann lekipman syantis ki zot kapab servi pour zot pli byen adapte. E si sa bann keksoz i ankor manke, nou pe zis vir an ron. Nou pe zis vir an ron, dimoun i koze, i dir ou sa, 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 bezwen, be oli? I napa. En ta larzan selman i vini avek sa bann zafer. I en ta larzan, wi, i en ta larzan. Me se pour sa rezon, anmezir ki nou al rod larzan an deor, nou fer nou bann pwen, ki mon santi pour dir nou pa'n mal debrouye. Nou pe zis repet nou lekor selman lannen ale, lannen vini. Wi, wi. Be lokalman nou osi nou bezwen groupe, nou bezwen organiz nou byen pour nou konnen vreman ki nou anvi nou osi. Ki mannyer nou anvi letan nou ganny nou bann larzan, ki mannyer nou tackle bann issue kote ki nou met bann keksoz lo, sorry, spread, ki nou tou nou konnen egzakteman, ou bezwen sa, ou bezwen sa, ou bezwen sa, ou pe gannyen, ou en priyorite, ou en priyorite, e ki nou tackle koumsa. E sa i pou ede dan sa bout ki nou dir mitigate son lenpak. Akoz en keksoz ki enportan ankor pour dir, parti letan nou koz sanzman klima, sa ki'n fini ganny emite dan latmosfer, in fini ganny emite. Ou pa pou kapab al tire sa. Se pour sa rezon ki ozordi nou dir ki sanzman klima in fini pe konmans arive. In fini ganny emite. Nou prezan ek nou adaptasyon, se ki la prezan, lot fason, ki mannyer nou pou kontinyen survive. Ki teknolozi, the right teknolozi pou kontinyen nou survive. Me anmezir ki nou adapte avek sa metod, fodre pa ki laba nou pe kontinyen emit. Akoz si laba nou kontinyen emit, sa adaptasyon ki nou pe enplimante la, i pou ariv son moman kot ou pa pou servi, pou nepli valab. Se pour sa rezon nou koz bokou fwa lo mitigation avek adaptasyon, fodre toulede fer ou dan fason reduce. Se pour sa rezon ki annan bann gran konferans deor pour koz en pti pe lo ki mannyer bann leaders, world leaders, pou ariv lo en lagreman pour reduce. But at the same time, donk, letan nou ganny larzan pour fer sa adaptasyon, fodre nou pe ganny li right. E ki i annan sa balans. I en gro diskisyon, sanzman klima. Se pour sa rezon ki menm ziska ozordi, nou pa ankor vreman ariv lo, i ankor annan deba, deba. Me selman i annan bokou ki nou kapab fer. Selman parey ou dir, anfet, mwan, letan ou pe koz mitigasyon, anfen, redwir lenpak, adapte, lorganizasyon ki vin an tet i SeyCCAT, akoz li mon tann li byen pe pouse bokou dan medya e nou vwar bann lenpak ki pe fer lo teren. So la, lo sa kote i annan aksyon. Me selman parey ou dir, kekfwa lagrikiltir, nou pa konnen kwa ki pe fer ladan, nou pa pe war finansman lo sa lanpler. Me i annan larzan, apre i annan sa political will, parey nou dir. Larzan, en gran parti, akoz nou konnen en kantite bann finansman ki sorti kot bann donater enternasyonal. Eski i arive dan bann sekter ou santi ki bezwen? I ankor annan ta travay pour fer la, parti. I ankor annan ta travay pour fer la. An realite, letan ou gete, menm baze ankor lo mon leksperyans koz konman en syantis, non pa pour koz pour bann lezot sekter. Mon santi pour dir menm letan ou pe ganny, ou bann proze pe ganny aprouve aletranze, sa bann dimoun in fini koz ek kanmarad ek dalon pour dir pou annan tel proze ki pou ganny fer Sesel, apply, e ki finalman ou war ki en proze letan i vini ladan, ki kekfwa si ou ti pou ganny ou 10 lekipman, ou ganny ou kat, e kat la, e sis ladan, i dir ek ou koumsa, sa for consultancy. Savedir consultancy vin pour zot ankor. Savedir en gran poursantaz ankor, sa larzan ki i ganny partaze the wrong way. E i en bann sitiasyon ki pe arive ki, an dot mo, letan mon get li, dimoun pe fer en bon pe larzan ek sanzman klima, me selman pa neseserman ki ou pe benefisye. Alor, se enportan ki letan nou al rod finansman aletranze, e letan finansman i antre, mon santi pour dir in ler pour rod en lot mekanizm pour fer sir ki bann larzan i pli byen kapab ganny distribye dan en fason ki convert li into things on the ground. Ki ou propoze? Ki ou pe sizere la? Mon pe demann revwar en pti pe, revwar en pti pe, mon krwar pour dir, par egzanp, parey mon pe dir ou, se ki dan mon kote pour mwan, mon santi pour dir nou'n ase ekri, nou pou toultan ekri, pou toultan pou bezwen annan enn de dokiman, me selman nou bezwen swazir kwa ki nou anvi ekri, non pa tir la, met la, tir la, met la, i menm zafer, e pran plis bann larzan, put things, make things happening. Mwan, konman en syantis, mon anvi war gauge en pe partou. Demen letan nou anvi run en model, nou pe koz ek nou bann syantis aletranze, nou pa pou kapab dir zot, be nou napa data. Prezan i dir ek ou koumsa, be ok, mon a sey fer enn ki mon a servi satellite data, i pa parey. Ou napa data. E sa i met nou an aryer. Kekfwa nou war finalman nou come up avek something ki nou dir, a, but la in prodwir en rapor. Me sa rapor i annan en ta, napa errors, en ta approximation ladan. Ki finalman se sanmenm sa rapor ki prezan ou pe al adapt bann adaptation measures, it can be the wrong one. Ou ganny mon parti. Se pour sa rezon ki fodre nou pe travay bokou lo aksyon prezan. Lo aksyon, met bann keksoz ki pou vreman kapab ed nou. E mon krwar i a bezwen vini, nou pou bezwen annan en serten sanzman mindset E anmezir, parey mon pe dir ou, nou pou bezwen kontinyen ekrir en pe, me selman ekrir mwens prezan, e met plis things, make things happen. Me selman endividyelman, mwan, kekfwa, si mon pou konstri mon lakaz, mon ganny en bout later dan rezyon ba, bor lanmer, parey nou dir, lakot, i pli aksesib pour mwan, tou servis i la, mon pa pou le al dan montanny, kot laba i annan en ta konplikasyon. Mon pa pe mazin en rapor de 90 an, dan 50 an ki mannyer pou afekte mwan. Mwan, mon fermye, mon bezwen mon larzan la, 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 sa semenn, mon pa pe mazin al envestir dan teknolozi pour mwan adapte. Ki mannyer sa ki, wi, ou'n ekrir, ou'n met lo papye, ki mannyer ou fer sa sansibilizasyon pour fer zot konsyan, pour dir, be gete, i trakasan, i pa bon, fodre nou sanze. Akoz ou ki bezwen al dir zot. Konman en syantis, ou ki bezwen dir, gete la, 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 laprev. Al dir zot. Dimoun pe lir ou rapor, zot in ganny akse avek, akoz i vreman enteresan, parey mon dir. Pati, se sa, i pa something fasil, en. Mon toultan dir osi pour dir, se akoz lafason ki nou klima i ete, kot ou pa war nou pe chase tornado, napa tornado, water spout, parey kekfwa Lanmerik, kot i bann keksoz ki very fascinated pour chase, annan bann Ameriken i chase. That's fascinated about the weather. Nou, pour nou, i get tou, preski toulezour i parey, konnen, pa ganny ta lapli, pa ganny ta lapli. So it looks boring until ki, ziska ler ki kekfwa ou ganny bann extreme. Me nou pou bezwen, savedir demann en travay entans pour convince dimoun pour dir climate change i la, ou pou bezwen, si nivo lanmer pe monte, ou pa pou kapab lo lakot. Ou pou bezwen bouz pli anler, parski ou pa pou kapab, i pou afekte ou. Alor, si i en travay ki vreman, vreman enportan e nou bezwen stress lo la, e tou bann NGOs ki relate en fason ou en lot avek lanvironnman, sanzman klima, travay ansanm. Akoz sa i pa zis en issue gouvernman. Gouvernman i ava ale pour rod finansman pour anmenn pour ou, be se tre pe ki kapab fer. Se pour sa rezon ki toultan letan nou koz sanzman klima, nou koz bokou bann lezot partners to come ansanm. Nou dan nou World Meteorological Organization ki nou en manm ladan, tou kou i koz pour bann National Met Service annan sa ki nou apel en private public partnership. Kot nou vreman travay ansanm, asiste kanmarad ek finansman pour sey fer nou bouz pli devan, akoz nou rekonnet pour dir ou pa pou kapab zis pran taxpayers' money pour fer bann lezot keksoz kot kekfwa ou ti kapab ganny li, akoz i en issue nou tou. Nou kapab nou osi pour sov lavi, pour isi laba nou tou nou kapab ede. Savedir, parti ya, i worrying, e issue pli enportan se ki mannyer ou kapab fer dimoun konsyan pour dir sanzman klima i la, e nou bezwen fer something about it. Profeser, nou bokou letan, anfet, nou pe ariv a lafen nou progranm, me selman 50 an meteorolozi dan Sesel, parey ou dir, i annan serten landrwa ki ou pa ankor kapab ranmas lenformasyon akoz ou napa fasilite, ou napa teknolozi pour ranmas sa kalite lenformasyon, me kanmenm, en tre gran perse, en tre gran lakonplisman sa 50 an. Nou a met sa lot sapo, sef egzekitif, ki mannyer i ete, ki mannyer i ete pour ou, ki ou pe vwar lavenir pour servis meteorolozi Sesel? A wi, an realite, parti 50 an depi ler nou baze lo airport. Lo airport, ok, wi, 50 an lo airport, wi. Meteorolozi ti konmans byen avan, ti kot Port Victoria, me 50 an depi ler nou bouz lo airport, i en requirements enternasyonal ki letan airport ti ouver 1971, ki annan en weather watch pour kapab donn lenformasyon avyasyon for safety, vreman enportan. E 50 an pli tar, ozordi nou pa'n vreman ganny okenn aksidan mazer, se ki'n kout lavi. Nou santi ki menm avek tou bann defi, tou avek bann challenges, nou santi pour dir nou'n achieve nou target, ti annan bann ups and down, me nou'n arive kot deservi sa lendistri. E la nou dan en pozisyon prezan kot nou pe bouz pli devan, pe get sa prosen 50 an. E nou annan bokou proze ki nou pe mazinen fer, sa detrwa in konmanse. E ki mwan mon santi ki i annan en gran lavenir pour nou meteorolozi Sesel. E mon pa pou kapab fini progranm parti pour pa dir sa bout kot nou envit bann zenn marmay pour join nou servis. Nou annan en pe etranze ki pe travay avek nou, i annan plizyer rezon akoz ki zot la. Me selman nou annan en plan vreman anbisye pour sa prosen 10 an pour localize tou. sa bann pos. I en landrwa tre enportan kot nou. Bokou fwa dimoun i krwar zis sa en pti bout meteo, mon'n deza dir sa enn de fwa, me bokou plis, ou kapab spesyalize dan climate change, dan agrometeorology, dan hygrometeorology, dan marine meteorology. Ti a kontan demann bann zenn pour konsider en karyer dan meteorolozi e ed nou pour sa prosen 50 an. E antretan, nou swete ou ganny tou bann lekipman ki ou bezwen pour travay avek, en pti pe finansman. A wi. Dousman, dousman, i pou vini akoz nou osi annan bann proze o nivo rezyonal. La, i annan en proze ki pe vini atraver SEWI pour anviron 70 milyon dolar. En proze ki osi i lye avek sanzman klima. E zot pe apel li pour strengthen the National Met Service pour kapab pli byen adapte to sanzman klima. Konman pour strengthen nou bann kapasite Moris, meteorolozi Moris, Sesel, Komor, Madagaskar, pour nou kapab fer pli bon, donn en pli bon servis pour le kote early warning, climate change. E la, Sesel, mon annan plezir pour dir ki nou pou ganny en Doppler radar, en radar ankor dan 2 an, avek bokou bann lezot lekipman. E radar ti enn bann lekipman ki ti mank nou bokou isi Sesel. Akoz lafason ki nou lapli tonbe enn ler, i pa bann lapli ki ou kapab trouve lo portre satelit. E bokou fwa nou war pour dir pe al tonm gro lapli, me selman nou pa konnen ki kantite lapli ki pou tonbe dan sa nyaz ki nou war pe vini. E si nou konnen, i kapab ed nou pour konnen, fer nou warning vin pli boner. Parfwa dimoun i kritik nou, i dir nou, se lapli in fini tonbe, la ki prezan zot anvoy warning. Sa en pe bann challenge ki nou gannyen. Nou war sitiasyon pe vini, nou war move tan, me nou pa konnen ki kantite lapli ki pou sorti. Ben radar li, i kapab ed ou pour fer sa travay. E mon pe santi ki dan sa prosen 2 an, nou pou kapab takle sa. Vedir i annan bokou prospek, potansyel pour nou bouz pli devan lavenir. Mersi bokou, Msye Amelie. Welcome. E mon swete ou ava lir sa rapor, en rapor tre enteresan, parey nou'n dir, i donn prozeksyon lo sanzman klima dan Sesel dan sa prosen 90 an, ziska lafen 21enm syek. E byensir, ki mannyer an term tanperatir, lapli, nivo lanmer osi, ki son tanperatir pou arive, pou afekte, e ki lenpak sa i kapab annan lo ou. Mon swete sa enn size, sanzman klima, in enteres ou ozordi dan Tête à Tête. Annou donn randevou dan ankor en semenn pour en lot topik. Bonn kontinyasyon lo SBC.